Yes, bakunzi ba Ashari TV, umunezero ugeretse ku wundi. Uno munsi ndavuga nishimye, mfise ivyishimo vyinshi cyane, ndetse ntagira uko nobisigura. Ariko kandi sije jenyene, umuyutubere wese ahari canke umuntu wese afise ingabirano yo kubakorera kuri YouTube channel za YouTube nka TV Online, umwe wese ndazi ko ahari arishimye ino nkuru nziza tugiye kubashikiriza. Banza ukande subscribe kwanza utarabikora, umaze kubikora none umuntu w'amateka, kuko agiye kuronka inkuru zigiye zitandukanye zishushe, guys, zishushe. Elma Love mwarimu, ndabakunda cyane. Atire bimeze gute uno musi? Aho ndi ndishimye, kandi aho ndi ngene mfate kamwe kwanza mbanze nici ngwagase nici nyota kugira ngo nishimane na nyakubahwa hano, nawe nyene asa n'uwishimye, ndetse akanabigaragaza ku mbuga ngurukana bumenyi ziwe. Uti bimeze gute? Twarize amarira menshi aba youtubere, twavuze kenshi iti hari byinshi dukeneye ko tubona nk'impinduka, ariko turabona bigiye kuza biraca mu ngiro. Leta mvyeyi, leta nkozi yaduhagurukiye, iravuga ati reka tubanze tubakorere akantu keza, namwe mwishime, mukomeze gukorera igihugu, mukorere imiryango yanyu, kuko iyo ukorera umuryango wawe ugatera imbere, uba uriko urakorera igihugu cyawe kigatera n'imbere, kandi mu bindi byinshi cyane bitandukanye. Yes, inkuru nziza twese turonse niyo kuva kwa nyene icubahiro Ambasaderi Willy Nyamitwe, asanzwe uhagarariye ibintu vya communication hariya anya hari ibwami, hariya kwa Ntare, muri présidence, ndetse asanzwe akora n'indi mirimo itandukanye, asanzwe ariko aritaho cyane ugwaruka muri kino gihe. Na kare bavuga ati ubu ugwaruka nibwo Burundi bw'ejo. Ariko kandi si uko gusa. Uti bimeze gute? Murabizi neza yuko mu minsi yaheze yahagurutse aravuga ati nkeneye kwishyirana n'aba youtuber basanzwe bakorera ku mbuga ngurukana bumenyi, nicarane nabo, numvirize ivyo bagona, numvirize ibibazo vyabo, numvirize amarira yabo, kugira ngo leta mvyeyi, leta nkozi, tubahoze amarira. Twaramwitavye turi benshi, isinzi ry'ama TV Online arenga hafi 200 yariyandikije kugira ngo baje kuwuhura na nyakubahwa, bamushire ibibazo vyabo. Tumaze kubonana nawe, twaramubwiye ibibazo bitandukanye, aratwumviriza nk'umuvyeyi, ndetse nk'ugiye kuduserukira muri ibi na biriya anya, aravuga ati je nzokora ivyo nshoboye kugira ngo namwe muje imbere, namwe mukorere igihugu mwishimye, mwumva neza ko muriko muratera ishema igihugu canyu. Uno munsi hadutse inkuru nziza, inkuru iryoshe kwa Ambasaderi Willy Nyamitwe, nyakubahwa wacu. Ati inkuru imeze gute? N'urwandiko rwasohowe na nyene icubahiro umukuru w'igihugu, General Major Neva canke Evariste Ndayishimiye, bivana nuko umwita. Ni umuvyeyi wacu, ni papa wacu, ni Sebarundi, ndetse bamwita Samuragwa. Ego, niko bimeze. Turamukunda cyane kuko aritayeho ugwaruka cyane cyane rwose, kuko yifuza yuko tugera ku iterambere, tuze dushike aho Umurundi wese ashaka, aho Umurundi wese ahari hanze abonye idarapo y'Uburundi yishimira kuba ariko arabubona. Uti urwandiko ruvuga iki? Ni urwandiko rumugena kuba umwe mu bari muri Conseil National ya Communication, ariyo tukunze kwita CNC. Muzi neza yuko ariyo twitwaramo cyane kugira ngo tugende turonke impusha zo yuko twokora biciye mu muco, biciye mu mategeko ya leta. Turamuvuga ati nimba agiye kuba muri ico gisata, natwe aba youtubere tugiye kwishima, kuko ni wa muvyeyi yahagurutse ku bwacu, yumvise amarira yacu. Tugiye kuronka impusha canke bimeze gute? Tugiye kuhozwa ya marira twarize kenshi. Bakunzi b'umuziki ndundi, bakunzi b'impinduka, bakunzi b'iterambere ry'umuziki ndundi ndetse n'Uburundi muri rusange, iki kintu ni ikintu cyo kwishimira, ndetse tunamukeza nyakubahwa wacu Ambasaderi Willy Nyamitwe kuri rino teka atewe, kandi kugira ngo asubire aje kurongora imirimo ahandi, ndetse kandi twese twishimiye. Ariko sinagenda ntabasomeye runo rwandiko kugira ngo nawe mwumve ingene yishimye. Ambasaderi Willy Nyamitwe abicishije kuri Twitter yiwe, ni mu kanya gato gusa gaheze ahejeje kuvyandika, avuga ati: "Je suis heureux d'être nommé par le chef d'État, Son Excellence Evariste Général Neva, membre du Conseil national de la communication, entre parenthèses CNC. Je souhaite plus succès à Boutoyi Evelyne, nommée chef de bureau chargé de l'information, de la communication et du porte-parole, ainsi qu'à son adjoint." Ayo nawe majambo yashikirije nyene icubahiro Ambasaderi Willy Nyamitwe, abishije kuri Twitter ziwe, ndetse akabisanzaza hirya no hino kugira ngo Umurundi wese ahari abone rino shema yatewe na nyene icubahiro umukuru w'igihugu Général Major Evariste Ndayishimiye. Ego, umuyutubere wese ahari, reka twishime ndetse tunamukeze. Kandi nyakubahwa Ambasaderi Willy Nyamitwe, numva umenga sinoheza kuvuga kugira ngo ndamushimire, ariko kandi dufise vyinshi twomusaba, dufise vyinshi twomushikiriza, kuko hajyanye umwana ararira uno musi, ararira igitumbura, ejo akarira umukate. Bisigura neza ko turacafise vyinshi cyane vyo kuzomusaba, turacafise vyinshi vyo kuzomutura. Tunamusabe cyane rwose yuko yo kumva yamarira, akibuka twa tuci twacu twashikirije hahandi twari twicaye tuvuga ati: "Mutama, turashaka utu, mutama, turashaka utu," aza twumvire. Ariko kandi Umurundi wese ahari ace hano muri commentaire amukeze Ambasaderi Willy Nyamitwe, kuko rino ni ishema, ni ikintu ciza cyane kiryoshe mu Burundi, kuko turiko turatera intambwe. Aho Burundi bwarejo siho buri uno munsi. Twari bageza n'amagiza n'amasoro, twari bagesha ikote n'ibindi vyinshi. Uno munsi turiko turabona intwaro zitaho gwarukana kare. Musanzwe muzi yuko benshi twarize turarangiza tubura ubuzi. Mutama aravuga ati: "Créa hama tubashigikire." Turiko turacréa, bariko baradushigikira, murabibona. Murundi wese ahuri, kino kintu cumva gute, ucakira gute kuba nyene icubahiro agiye mu muryango wa CNC kugira ngo akemure bimwe canke ibindi, canke yongereze inguvu ku izindi zari zigeze, kuko naho nyene ntivyari bimeze nabi, akazi kaguma gakorwa neza. Yari Elma Love Mwarimu, ndabakunda cyane. Inkuru nziza yariyo nanje kubashikiriza kugira ngo twese twishimane, umwe wese, Umurundi wese ahari aronke ino nkuru. Kanatsinda nico mbere yo kugira ngo nshikirize inkuru nziza iheshe ishema igihugu. Murakoze cyane.